D jak dekiel, wiele imion ma. D jak dekiel, niepozorny tak. D jak dekiel, chodzi drogą swą. Gdy go mijasz, czemu wtedy odwracasz wzrok? W poprzednich odcinkach skłóceni bliźniacy Piotr i Paweł Muśkowiakowie przebywają w rodzinnej drabinie, gdzie Paweł, namówiony przez wesołego Niemca Güntera, zaczął pić alkohol. Piotr, zaskoczony upadkiem brata, zasięga porady u Nestora rodu, dziadka Muśkowiaka. W tym samym czasie dziewczyna Piotra, Kinga, pobiera w mieście od swojego przyjaciela Iwana korepetycje ze stosunków międzynarodowych. Piotr, wsparty moralnie przez dziadka, idzie ratować brata z mroków uzależnienia. Zasięgnąłem języka u dziadka. Co zrobiłeś? Co robiłeś językiem u dziadka? Zasięgnąłem jego opinii. Co w tym dziwnego? Aha! Günther, przyszła chwila prawdy. Was? Co to znaczy? Co to takiego? Będę musiał być brutalny, chociaż bardzo nie chcę. Udzielam wam ustnej nagany. Ale co to jest nagani? Ale jak to? Innymi słowy, udzielam wam braterskiego pouczenia. Odrzućcie alkohol i papierosy i zbereźną drogę życia. Bracie, pomyliłeś się. Oceniłeś nas za szybko. No właśnie, oceniłeś nas za szybko. Co takiego wy tu wyprawiacie? Pogrążacie się w mrokach uzależnienia. Przeprowadzamy taka niemiecka terapia według receptury naukowej. Ale jak to? Zostało udowodnione przez niemieckich naukowców, że inne piwo wzmacnia potencjał. A co to znaczy? To znaczy, że twoja dziewczyna będzie cię bardziej lubić. Nie kłamiesz? Nein, das ist prawda. Spróbuj ten napój. Nie takie złe. A nie mówiłem?